Редакцияға келген бірінші хат юлдары Асия Ғаббас қызы Вәлитоваға юллана. Беҙҙең өсөн иң ҡәҙерле булған хөрмәтле әсәйбеҙ. Бөгөн һинең тыуған көнөң. Тимәк, беҙҙең өсөн икеләтә тыуған көн. Һин булмаһаң, беҙ ҙә булмаҫ инек. Һин тыумаһаң, беҙ ҙә тыумаҫ инек. Беҙҙең әсәйбеҙ Асия Ғаббас ҡыҙы Вәлитова 1961 йылдың 29 майында Ишембай районы Өткөл ауылында ғаиләлә тәүге бала булып донъяға килә. Бала саҡтан уҡ әсәһе менән атаһына ярҙамсы булып үҫә ул. Әле өгөндә лә әсәйебеҙ 2 һеңлеһе һәм 1 ҡустыһына әсәй урынына ҡалған кеше. Ҡәҙерлебеҙ Өткөл урта мәктәбен яҡшы билдәләргә генә тамамлап, Салауат медицина училищеһына уҡырға инә. 1980 йылда шәфҡәт туташы һөнәрен алып, тыуған яғында хеҙмәт юлын башлай. Ошо йылдың аҙағында Өткөл ауылы егете Сабир Хәмидулла улы менән сәстәрен сәскә бәйләп матур итеп ғаилә ҡороп ебәрәләр. Әсәйебеҙ бөгөнгө көндә лә һайлаған һөнәренә тоғро ҡалып, ауыл дауаханаһында эшләп йөрөй. Ярҙам һорап килгән кешеләрҙе бер ваҡытта ла кире бороп ҡайтармай. Шуның өсөн дә ауыл халҡы уны ихтирам итә. Беҙҙең ҡәҙерлебеҙ сабыр холҡло, тыйнаҡ, егәрле, барыһына ла ярҙам ҡулы һуҙырға әҙер тора. Атайыбыҙ Сабир Хәмидулла улы тормошоның ҙур өлөшөн урман хужалығына бағышланы. Ҡәҙерле кешеләребеҙҙең иңгә иңтерәп татыу ғүмер итеүҙәренә лә 40 йылдан ашыу ғүмер үтте. Беҙгә 4 бала, 3 ул һәм 1 ҡыҙға яҡты донъя бүләк итеп үҫтереп, белем биреп, оло тормош юлына сығарҙы улар. Хәҙер инде беҙҙең балаларыбыҙға 10 йән-йәнсәргә бәхетле олатай өләсәй ҙә улар. Әсәй, үҙебеҙ ғаиләле булып бөтһәк тә, һинең кәңәшеңә, ярҙамыңа мохтажбыҙ. Һиңә ошо йәмле байрамыңда мең рәхмәт һүҙҙәре әйтәбеҙ. Һин донъялағы иң затлы, сауаплы кешеләрҙең береһелер. Беҙ һине сикһеҙ хөрмәт итәбеҙ, ысын йөрәктән яратабыҙ. Көндәрең шатлыҡ менән үтһен, ғүмер юлдарың оҙон булһын. Ҡайғы-хәсрәт күрмәй һаман шулай беҙгә терәк булып, атайыбыҙ менән бергә матур итеп йәшәгеҙ әле. Төплө кәңәшең, йылы һүҙең, нурлы йөҙөң өсөн рәхмәт. Рәхмәт һиңә барыһы өсөн дә. Оҙон ғүмер һиңә, тормош юлы һәр ваҡыт балҡып торһон. Яғымлы шат булһын күңелең. Оҙон ғүмер бәхет, шатлыҡ менән, бер ҡайғыһыҙ үтһен ғүмерең. Ҙур бәхеттәр юлдаш булһын һиңә, көндәреңде шатлыҡ биҙәһен. Сәләмәтлек ярты бәхет тиҙәр. Ошо бәхет ситләп үтмәһен тип шиғыр юлдары аша иң изге теләктәрен улдарығыҙ Азамат, Урал, Дим, ҡыҙығыҙ гүзәл килендәрегеҙ Әлфиә, Лилиә, Алия, кейәүегеҙ Азамат һәм йән-йәнсәрҙәрегеҙ Аделина, Альзана, Самира, Султан, Эльвина, Дамир, Амелия, Амира, Саида, Зариф еткерә. Хөрмәтле Асия Ғаббас ҡыҙы Вәлитова, яҡындарығыҙҙың йыр бүләген ихлас күңелдән ҡабул итеп алығыҙ.